Assalamualaikum om kopisanangan do sosodopon miampai ko doho i Farizi Murinding i habar ai Dusun mantad Kota Kinabalu do sosodopon biano ko-7 tulan ko-7 2022. Tumanud purata tikid toun Sabah Electric City Sendirian Berhad, SESB, kotoguang kerugian gisom hatus riang ringgit mantad kopuputan lotirik kasala i pototongkop pogun. Montok monoribou dilo minanganu laang do SESB pinotimpuun do projek kad pomuruang gatang lotirik i Kampung Faris, Sandakan. It projek koiso dit kapampai gisom 1000 kawalayan pikiro do pongod pogulu kopupusan do toun om silihon sabaagi kopotunudan montok koponjuran do projek sumusuhut. Tumanud boros dit manager tagayo do bogian pomohagian SESB, Insinyur Adi Ahmad, inggisaman ilo kaanu do moingkuri do kes akaran lotirik dit asaru do antakan mantad kopuputan kasala. Apabila siap nanti, dia punya sistem pembekalan di sana ialah setiap penghuni di sana akan mendapat prepaid meter. Di mana jadi bila prepaid meter ni, ya, kebaikan dia ialah diorang dapat gunakan elektrik, diorang bayar apa yang diorang gunakan. Ya. Dan kedua, selain daripada itu, dia untuk membekalkan kawasan tersebut, yang company yang kita lantik, yang syarikat yang dilantik oleh kementerian, diorang akan membetulkan balik itu tiang-tiang di sana dan membaiki semua wayar-wayar di sana, semua yang barulah. Nokoboros iti kinumaa'd kababaran soira nopongo ot operasi minongidu'd kopoputan kasala id Putatan. Operasi misompuru dilo nakapampai'd duo kampung, id Kampung Serigai 6 om id Kampung Serigai 7, id nakapampai'd pinomorisaan kinumaa'd 80 kawalayan id koinon inggaa kasagaan. Operasi dilo nuhupan di Suruhanjaya Tenaga, Polis dot Raja Malaysia om Tupis Watas Putatan. Tingkod no monigup. Mantad dilo, pinomoromitan tadau inggaa sigup pomogunan dit baino minoingkanan kinumaa agensi General and GEM, GEG, toi susumangod popompus. Miongoi tema pinomoromitan id sigup koligogon kumaa koiyonon posorili om susumangod tohori tadau. Tumanud boros di Potunud Kolidasan Pogun Datu Dr. Ros Nani Mudin, agenda GEG boningkanan kumaa di inggaa pomogunan sigup id tanga sumukod suai ko moningolig koiyonon posorili mantad koyomutan lisun do sigup. Poingkaa nopo sandau minihondo ot pinomoromitan tadau inggaa sigup pomogunan id Tamparuli. Id pasandau pinolombus di Molohingon monguhup potunud takas Unit Koburonon Kolidasan Paganakan, Dr. Prabhakaran Hanaras. Maya do agenda GEG tinantu do sokuri-kuri 5 piatus no tulun monigup soira do orikot 2040 om moningkod koubasanan monigup id tanga do mogigion. Poingkuro po koponjuran do GEG au kapagantob kadagangan ngai dit kapampai'd pomorunan sigup toi ko pomorunan sigup elektronik id Malaysia, tu koponjuran do GEG kapampai nod pogoduhan padagang sigup id tanga susumukod GEG. Bagi saya, bagus tidak merokok lah. Sebab kalau tidak merokok ni banyak mendatangkan penyakit dan akan menyusahkan orang lain dan akan melibatkan orang lain juga. Dari segi kita punya asap rokok ke apa semua tu kan. Mengundang banyak masalah lah kepada kesihatan. Bukannya kesihatan, tapi keluarga juga dia beri efek yang besar lah. Kalau keluarga, diri kita sendiri juga, emosi kita terganggu. Kalau boleh berhentilah merokok. Kebaikan dia, lebih cergas, sehat, tubuh badan semua. Ya, berhentilah merokok, siapa yang merokok tu ya. Soginumu 30 tulun moginsada nokosurat id siriba koisaan tulun moginsada koiyonon PNK Beluran dit nakarami pinonguhupan do injin parau i toinsanan kigatang do 300,000 ringgit. Pinatahak ilo dit Menteri Pemutanaman om Pemurunan Takanon, Datuk Seri Ronald Kiandee, om ponigpuru Parlimen Beluran. Tumanud boros di Datu Dr. Ronald, sektor ponginsadaan wokon mantad sektor ngai di poingisomon dot kementerian dau montok manantu kotilombus dot kihara takanon dot nokoiyonon. Mantad ilo mogisusuai ababayan dit kapanahak kogunoon kumaa tulun monginsada toi ko bogian koisaan tulun monginsada dit masagan papanahon dot perintah. Kita tahu nelayan juga berhadapan dengan kos input yang tinggi. Sebab tu bantuan minyak, bantuan sara hidup masih dikekalkan oleh kerajaan, malah ditingkatkan pada 2 tahun yang lalu. Ini untuk memastikan nelayan kecil pesisir pantai ini dibela dan diambil perhatian oleh kerajaan secara berterusan. Dan kita harapkan agar bantuan ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Daa mantad dilo tulun ngai' dit minamaramit dot injin parau nounsikahan tu' uhupan popoingkaas asil sada' ngai' diyolo'. Saya sangat-sangat berterima kasih kepada Yang Berhormat kita, iaitu Datuk Ronald, karena memberi sumbangan ini kepada kami, siapa yang penerima-penerima yang ada di sini. Dan seterusnya, demi meringankan beban kami untuk mencari nafkah kami. Kalau ada bantuan begini, ialah salah satunya dia meringankan beban lah. Adanya bantuan dari kerajaan seperti yang sekarang ini, besar manfaatnya untuk penduduk-penduduk kampung, khususnya nelayan lah di kampung-kampung, mana-mana tempat lah. Kami berharap juga pada masa akan datang, bantuan ini diteruskanlah untuk nelayan-nelayan kita yang betul-betul memerlukan. Ini manfaatlah bagi kami yang betul-betul memerlukan untuk penghidupan kami untuk pergi ke laut lah. I Datu Doktor Ronald pinopoimagon nogi linominon tupis PNK Beluran dit kagatang dot 526,000 ringgit id Pelatung Plaza. Kikalansanan yau linominon dot wagu dilo gunoon miampai tosonong montok manantud kapanau ot operasi om pongoludan karaja tosonong om nogi it kapanjuran dot kaparagatan ngai id koburuonon sosio-ekonomi mogigion ngai, lobi-lobi id tangad puru PNK. 600 pek do taakanon kosuabon di tinahak kinumaa tanganak sikul ngai Koimpuunon Sikul om Balajaran Pinotomod Sikul Osiriba Kebangsaan Merotai Besar om Sikul Osiriba Kebangsaan Bahagia id Tawau. Ababayan minoi sungod rinunuba tanganak sikul ngai dilo pinapanau Yayasan Tan Sri Liew. I monoguang dilo, Sami Liew Sami, kikotumbayaan dot maya do ababayan dilo kapanahak pongunsuban kumaa tanganak sikul ngai id pogumud toilaan sundung kipaganakan dit au songkuro do kohimbagui. Tujuan saya sampai ke SK Merotai hari ini adalah untuk mengadakan sesi ramah mesra bersama pelajar tadika. Dan kali ini saya juga membawa sedikit makanan sarapan seperti roti dan susu kepada mereka untuk menambahkan dorang punya tenaga dan semangat dorang. Minonoboros kinumaa do RTM, ka dau ababayan dilo maan potilombuso do papanau dot bogian dau di manahak kotoguangan kumaa tanganak sikul au kohimbagui id labus kakadayan. Saya gembira dapat roti dan susu hari ini. Saya suka roti dengan susu. Terima kasih. Id kotinanan Islam pototongkop Sabah Usia maso momurulan poimologot linominon usia id Sembulan, Kota Kinabalu. Linominon usia Sembulan tinoridong ontok toun 1972, id 2 toun nokotolibon mantad pinoridangan do usia. Tumanud boros dit molohingon tagayo do usia, Datu Sapawi Ahmad, laang popoimogot kagu linominon laid lo, iso inggisaman monoridong kangaranon do dakwah usia dit noturidong solinaid not lobi 50 toun id pogun iti. Suai ka dilo, osiliu nogi hilo'd tandad kogompoton tosonong do longko'd karaja dakwah lobi kiwaya miongoi'd kiningkokoton dilo id longko'd kakadayan. Kita akan menaik taraf bangunan itulah seperti mana awal mula dia dibangunkan. Sebab bangunan itu adalah sebagai, apa nama ni, heritage, kalau kira heritage, simbol keagungan, apa nama ni, usia sendiri lah. Sebagai NGO Islam yang bertapak di Sabah dalam zaman Allahyarham Tun Mustapha lagi. Artinya sudah berpuluh tahun. I Datu Sapawi minoboros iti id pinitimungan kapaabaran soira nopopusan mitingan pinotomod purud-puruan takaas usia id Menara Usia Kota Kinabalu. Nokosunud nogi di Datu Sapawi do gunoon dot usia media dot wagu sabaagi intonodon porikot do dakwah miampai lobi do sonong id pogun iti. Mantad ilo, gipomusarahan bogian dau do papaharo do iso bengkel pamuralanan palan ogirot do 3 toun. Moratorium pembayar sewa sinolaid 6 tulan di tina kinumaa tulun ngai mogindapou om popotohotso surupu karaja takada di kampus Institusi Pelajaran Takaas IPT nokotimpuun di tulan koturu id solaang tosonong monoguang gatang do babarang ngai di nokoingkaas do baino. Poingkuro po nga minokianu iyolo mooi do koihum porinta'd Karalanon ponoribahan bobos osonong montok monopad gatang babarang ngai dot baino suai ko monontu do abagalan do takanon. Saya sebagai pengusaha kafe IPT ni di UMS, memang saya sangat sambut dengan baiklah. Saya pun bersenang hati sebab saya dapat buat arrangement pasal perniagaan saya sebab dengan keadaan kami sekarang ni, harga barang yang begitu drastik, melonjak tinggi harga-harga dia. Jadi saya rasa memang banyak membantulah untuk kami sebagai pengusaha. Dengan moratorium ni, kami rasa boleh mengekalkan harga makanan yang sekarang. Tapi jangan pula dalam masa tempoh 6 bulan moratorium, harga barang pula naik, mungkin kami akan rasa tersepit lah. Kapanahakan moratorium 6 tulan di nokosunud dot Kementerian Pelajaran Takaas ilo kosokodung kos siwa do premis montok popoinsiriba'd gatang takanon dit dagangon kumaa susumikul ngai tu mantad kinoingkason gatang babarang dit kapanahak waya'd gatang takanon id kampus dilo. Tobpinai kou, mimpak-timpak konakan dawai mukat-tukat id duluh nabalu. Kanou nopo ko popongkais poimbolutan tobpinai tinungkusan komolohingon tokou id gulu-gulu. Pounsikou mantad doho i Farisi Murunding.